Nari pas bayaku khulok bayaku borok. Wati paini ses nari sakango nokla rok marang suka. Am khulok bayakhe nokla bo phali ya hani hani o mani rok se yang rok se cotton khai rok maton shu. Wasmana wati hai nokop tisa jaga ko do mani bo. Kaila bari le bodi no lai thangka. 3 4 3 5 3 kaita ba. Tapar mani tisa jaga ko. Bazar thang hani nai mani guys. Bazar thang le ya. Oke kanau thang sere hani. Ani kaila bari ni video rok bang pura khamke kisa kon khai male ang video se khai male ya. Norok na phunu be male ya. Kisa kisa je camera bai shoot khai ma jaga ni anga jaga ni shot na wai riwan haika. Mane riwano. Nang nai tong gita. Oke je ani kaila bari puro asuk kai pesa phaiga. Je kajang nai bon seman hai deba. Joto kisuni bagai no man tension. Kajang ni abo haino kongsi kon saya hai deba. Rang paisa bo onek dorkar. Oke dol bayam no bo haike par khayan ni. Bo haike mane lai riwai ro hanani. Amo haita. Oke ang video khanya rok bo somoi kori kha. Kisa phano video se khaimale ang mobile ram paithok sere te kaisa kok do no sai khana riwano. Ang thik koina do. Ang riganai payi mani. Riganai se subri jaga na di. Kajang ni puro je riganai kana hin na kedo yang grohan tong honi bo phat jona habin nai tong khato. Mane taratari mane ready ung paji hinai tong khata. Meka upaya kona di. Osaka se riganai kana hin riganai khulong ma samoyo se riganai si sob jaga. Ang bo bahai kasuk podcast haipan malia. Ang jat ungko 13 tarigo se riganai payo do. Oke 13 tarigo riganai payo ke 14 tarigo khanya an kala bari ngi tong kha sini. Oke 13 tarik ni sarik phajingo phaika. Ego tapti jora rok nang sapayo. Oke sabai mani pore oke no asukai ang yang nok ni kampale ang kha. Tarpore decoration ni je nai ungko khum tum rok kisam sari mani. Amo ni tei bo nagi mehendi paithak sere ang mehendi sunya ni se time maya nagi. Hora kisa 10 din phungo kisa ma ke suima tong ko asukai time male 13 tarik ni hora ang pura 4 baji kha thumani kampale ya. Oke 14 tarik to sung pale yang kha. Makeup take khaika ang tarpore ang to video khanya somoi kre asomoi sani ringnai mo subde ang thaka kamna mo sungmane yang job joli onai dido boron ta sare ang to kisa thamji kutung yati ba thamji kani kisa kutung no gama se jori man ta sare umte hini ma hansu gor han pan nangai tong sido ang kas kaijak liya hini ma hinju joli mane kaijak liya ang tong sido hini thamji kisa maria di ba ni hingka ba buijes pan hen tong sido ang saimia do asomoi ang joli ma somoi buitam hon tam sa ang ta saimia do amte hayin ko thrang soli dong ang Ingkete dolani dino bo somoi maya dolani ten dino bo somoi maya ingke tini somoi manka ingke tabo kita iko badak thangna hini mani ta karpe panya hini ni badak thangna hini mani thangle ya khana thangsina hini omo ingke guys ang mani nanya thangpro ni video clip kisa san jaga ang video khaiman liya afro ingke munai musai nongo sai chung no ingke tarpore ingke no nai di hordi bor hai nyong tong khata 11 tarok baji tong apro se masala sikla rok bor jan ne phaika nagira di phaisa hai se masala shu pura masala shu ka bor hadlo dufung kai masala ga ang ka hadlo dufung ma bagai tuise riwai ma tong shu nai di angai ang sai jo tuise tagari ma tong shu hadlo kisa bomnan bagai ingke ayang kita warang no tong khana rok bedini bagai wa sirik laina hine nai mani wa sirikne bo kwrung kwrui jo bejal muskil ang saka pura laile kaila bari ke phai tongkha matro 2 din baki o saka se yango wa sirik jaya busuk bokrok pesal ka khana ni mani ya man bor ko gya je manai rok bo sokpai ya hangke ba abon bagai ta ingke yang kata borong nai di masalai mani maringi tongo ingke so ang norong asa gan bo khanari man galag tangai hinga copyright rok phaine bla gan khanari man galag aboni bagai norong nakar sano ingke paithok jora tei norok ani blog no logi roi akane nai tongdi tamo ong tamo sok norok no thangrok sarorok nai ang nai tongni skip ta khaidi kisa phano ang tabuk se somoi mane akane kisa blog edit khai tongo do guys omo hingke 14 tarik ni phungni luk ang pura kisa phano rest ma tongya karpeng ma borkha chair rok waismane thikai ma khaika cover rok ma thepaka rest kwrui nai koina phano hasta mar jamai bo singno rest kwrui koina bo singno rest kwrui hingke so ang kisan jaga tupui akane kisan jaga bolte kam rok pai akane tukubai akane phai paikha oro o toi songni aro o ano kisa hamjuk lam songnani jat khainani po
nokni tang phailiya guys mane ani nokni tang phailiya naharjakliya hingke o jaga ni no mane parao no borok ni parao no bini nogo rikha ta hingke ah jaga ni hamjuk lamchangna jatkhai tubui phaika ta. Video punya aku lihat saya sing no, mau dikematong. Maya sama kamu ya song. Asal kita orang kita kali ko. Mati kaya. Orang panik mau tiba tiba. sini tung pana. Habis sini kau nunggu. Botan kaya ba no. Sini tahu sini tu. Iko mega artist ni muka. Bang Meng tu kata. Lo mau kau khai nai. Ma chen ayo ta mo ri chani mo. Sini dia boleh. Ma dia kan nak tunang ke? Tam sini kamu. Malah karena aku gurih pura, apa nak? Omong lebih syukur bukan? Nanti aku kumalah batok lo. Tapi ni ya, aku syukur mereka hai kau. Born. Dem lo sama dem. Dem lah sia, pikir apa? Dem nor se, bazi. Naik pergi, aku mau cari di. Kau ini bonglo, kau kau beri, buat ni sepuluh angka. Kanan lihat kan? Oh, tu lah cakap teman-teman lah. Zaman ini muka. Beni gorong mani somoyo guys ang tamusuk mani emotional thangga saiman maya mani kabish matong sio pura full gorong mani sat pagri pruno mani ang mukti kalajak sini yang borong nuge tips khai khamsi wan sai salam kerja Takat deh guru baik deh. Kumalah kau terus
Tapi jangan besar tuh. bajunya kan nunggu family.
मुझे एक फोटो चाहिए प्लीज फोटो खींच सकती हो आप अच्छा ठीक है अभी ओके प्लीज ba mình nó mới đi xin đi liya đi Masih kau cakap lah. Macam salah kan? Pasang lah. Tengok-tengok ni bro. भैया भैया ब्लॉग का नाम क्या है बताओ हैं? मेरा ब्लॉग का नाम क्या है मेरा ब्लॉग का नाम जोरा जे माने सिनि काला बारि वो जे इनभाइट माने फाइने रंगनो ब्लाइ खेना हामबाय इनके सुन नरक बायासक टाइम बो रिमालिया जे ओरो तंगनाय रंगनो जे ओरो मोसाइ तंगनाय रंगनो हिंका तो borokle pura hopong ai tongkha bo borokno time roi mankha hima hai जों जरा roi mankha je haino mane phaya kane haksalni borok je thangnai rok phaya kane maisai thangnai rok no ke जों jora rimalia amni bagai belai khan nokar sano enke je invite mane je phaya rok no hingka tang belai khan jolijak aswkaiye mane dolong no aswkai invite khaika haibano phainai kwrwui kha phainai khub kom wngkha chwla rok khe markhai no phaika haisi kok khe je dolok borok hingke khas dol hinui mano ekdom borok hingke phaino motamuti ani bwsai no bo kisa misa hel rok khaipai kha borok mane ready seding nani jaga o borok aswkai hopong mwsaka keboni kaila bari o sapung tai horni mane phungni 5টা 6টা পর্যন্ত tongmani nuda nukha sari keboni kaila bari o sini o tongo mar nong kaise koka angke thuna musungma naidi borak ke khali musalai mangno phungai kha borok aswkai enjoy wngkha tobo tongthoka belai kheno sungkhe borokni musamani no nai tongo ekdom marma khwrwilai papa aswkhe chwlarok mang kwbangma wngkha bwrui khe kwsuk kwrui hingke sungkhe bong no na mang nai tongo ta bising sunogo yak sopre o naidi jalla no jalla ekdom mar musalaimani
में आया मैं तो मुझको रुकेगा कौन और काई को मेरा मूड में डांस करेगा किसी का डैडी से नहीं डरेगा जिसको जो भी है करना वो करे इधर ही मैं हूँ खड़ा पकड़ घर पे जाके तुम गूगल कर लो मेरे बारे में विकिपीडिया पे पढ़ लो जैसा चश्मा लगा